Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Беслӕны трагеди ирон адӕмы историйы фыст ӕрцӕудзӕнис тугӕйдзаг дамгъӕтӕй. Абон Цхинвалы дӕр мысыдысты ӕвирхъау трагедийы амӕттӕгты. Не мбӕстӕгтӕ рыстзӕрдӕ ссардтой ӕнаххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Театралон фӕзуатмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. 16 азы масты ӕмӕ ӕнӕрнымӕг рысты азтӕ. Ӕртыккӕгӕм сентябрь ӕппӕт дунейӕн дӕр ссис Беслӕны трагедийы ӕнаххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ мысӕн бон. Цхинвалы театралон фӕзуаты дӕр уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр уыдон номарынӕн. Ардӕм ӕрбамбырд сты паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ семӕ ӕрбахастой хъазӕнтӕ ӕмӕ дидинджытӕ. Беслӕны теракт аскъуыдта 334 адӕймаджы цард, уыдонӕй 166 уыдысты сывӕллӕттӕ. Дыууӕ бон ӕмӕ ӕрдӕг террористтӕ скъолайы спортивон залы амынӕты дардтой 1128 адӕймаджы. Фыдохы мадзалы райхъуыстысты 334 фӕмардуӕвӕг адӕймаджы нӕмттӕ. Карсанова Диана Таймуразовна. Каряева Эмма Олеговна. Кацанова Алана Муратовна. Кисиев Тамерлан Тотразович. Сарахов Эльбрус Таймуразович. Цугуева Бибоева Фатима Албеговна. Бирӕтӕ нӕ урӕдтой сӕ цӕссыг, адӕмы цӕсгӕмттӕ уыдысты ӕрхуым ӕмӕ ӕнкъард. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахад ӕмӕ ӕхсӕнадӕн сӕ хӕс у, цӕмӕй ахӕм трагеди мауал ӕруадзӕм. Беслӕны трагедийы 26-ссӕги 60 рӕсти ивӕсникӕсы трагеди. Беслӕны трагеди сӕрсыдис. Уый фыдракӕнды схонай, уый зын зӕгъӕн у. Кӕд ма исты карздӕр ныхас ис фыдракӕндӕй, хуымӕтӕг ныхас фыдракӕндӕй, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм ныхас нырма иу ӕвзагыл дӕр ничи рымысыдис. Йӕ рыст ӕмӕ йын йӕ масштабтӕ цӕмӕй бамбарын кӕной иу ныхасӕй, ахӕм ныхас цыма нӕй. Мӕн абон фӕнды зӕгъын сӕ хиуӕттӕн, ӕппӕт ирон адӕмӕн, цы фӕнды трагеди ма уа, фидар лӕууын хъӕуы. Цы фӕнды трагеди ма уа, размӕ цӕуын хъӕуы. Цы фӕнды трагеди ма уа, махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй алцыдӕр саразӕм ӕмӕ ахӕм фыд трагеди, ахӕм фыд ракӕнд макуал ӕрцӕуа. Ӕгас дунейыл айхъуыст Беслӕны ӕрцӕугӕ ӕвирхъау трагеди. Уый ма ферох кӕныны нысанӕн, кӕцы фӕлхатгонд макуал хъуамӕ ӕрцӕуа, Уӕрӕсейы фидаргонд ӕрцыд терроризмы ныхмӕ тохы ӕмзӕрдӕдзинады бон. Дунейы рӕстаг адӕмтӕй рох ын никуы уыдзӕн Беслӕны скъолайы 16 азы размӕ цы зындон ӕрцыд, уый. Простите нас, матери Беслана, что не уберегли, не заслонили, дали упасть этим звездочкам с небес. Матери, матери, пусть ваши сердца от черной беды не умирают. И пусть содрогнется земля под ногами убийц. Четкъоты Регина, Джиоты Оксана, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Руслан Игорь. Беслӕны трагедийы фӕдыл фыдохы мадзал уагъд ӕрцыд Дзауы районы дӕр. Иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ, ссыгътой цырӕгътӕ. Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейы дӕр никуы ссыд. Ӕмӕ хъӕуы хъӕусы знӕгтӕ, ӕгас дунейы знӕгтӕ ахӕм ми бакодтой, кӕсын ӕгас дунейы фӕрысти. Уӕрджыгӕн нӕ цӕудхӕссӕг чи уыдтой, уыдон дӕр сӕ цӕссыг нӕ урӕдтой. Фӕлӕ ма уыимӕ ноджы алыхатт дӕр ӕрхъуыды кӕнӕм, нӕ хъыг, ирон адӕмы хъыг. Не знӕгтӕм вӕййӕм байдайы. Алы хатт дӕр ӕхсызгон. Никуы ферох кӕндзыстӕм. Фӕлӕ сӕрд цӕуы, фарн немӕ хӕссы мӕ не ппӕт дӕр фӕрнӕй зӕгъӕм, уыцы мӕгуыртӕ та рухсаг уӕд. Ацы ӕвирхъау ӕмӕ фыдохы бонтӕ йӕ зӕрдыл хъуамӕ дара алы адӕймаг дӕр. Уадз ӕмӕ та ацы трагедийы кадртӕ радон хатт феной нӕ абоны фӕлтӕр ӕмӕ зоной, сабыр дуджы нӕ адӕмыл цы уӕззау бонтӕ скодта, уый. Уымӕ гӕсгӕ абон нӕ горӕты 12-ӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ ссыгътой цырӕгътӕ Беслӕны трагедийы фӕмардуӕвджыты номыл. Ӕрвылаз дӕр 3 сентябры нӕ горӕты 12-ӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцӕуы мысӕн изӕр Беслӕны трагедийы ӕнӕаххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс ном ссарыны нысанӕн, кӕцы ӕрцыд 16 азы размӕ. Уӕд террористты амӕттаг баисты 186 сывӕллоны, иу азӕй 17-азон кӕуыл цыд, ахӕмтӕ. Ныры рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы тӕссаг бонтӕн ӕвдисӕнтӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ хӕсыл нымайынц уӕды цауты фӕдыл сын радзурын. Это дети младших поколений, которые не помнят, не знают эту трагедию, но все, естественно, должны это знать. Мы рассказываем им, чтобы никто не забывал об этой трагедии, потому что об этой трагедии невозможно забыть. 12-ӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ Беслӕны трагедийы амӕттӕгты къамтимӕ стенды раз ссыгътой цырӕгътӕ фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн, бакастысты уыцы уӕззау цауты фӕдыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Для разных людей и народов, и стран. Террор и насилие – это Беслан. Отчаяние рубит сердца пополам. Боль, стоны и муки – все это Беслан. Все слезы отцов и отчаяние мам вложились в короткое слово «Беслан». Ахуыргӕнинӕгтӕ кӕд Беслӕны трагедийы фӕдыл ӕрмӕстдӕр чингуытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты радзырдтӕм гӕсгӕ зонынц, уӕддӕр сӕ бон нӕу сӕ цӕссыг бауромын. Ацы ӕгъатыр теракт адӕмы хъуыдыйы баззайдзӕн ӕнустӕм. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Президент Бибылты Анатолий барамындмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд мидхъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕг, криминалон милицийы хистӕр булкъон Цыхуырбаты Андрей Александры фырт. Фӕтыхджындӕргонд режимы куыстмӕ цӕттӕ стӕм алыварсонӕй дӕр, банысан кодта Югосетпотребнадзоры комитеты сӕргълӕууӕг Коцты Марина. 15 сентябрӕй паддзахадон арӕн гом кӕй ӕрцӕудзӕнис, уымӕ гӕсгӕ банысан ӕрцыд, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ республикӕйы территоримӕ чи цӕуа, уыдонӕн сӕ тӕвд бардзысты ӕнӕконтактон хуызы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Роспотребнадзор та радон хатт ӕрӕрвыста тест-системӕты партийы. Уалдзӕджы райдианӕй фӕстӕмӕ лабораторон басгӕрстытӕ уагъд фӕцӕуынц алы бон дӕр. Республикӕмӕ чи ӕрцӕуы, уыцы адӕм баконд ӕрцӕуынц карантины. Ацы рӕстӕджы уыдонӕн сӕ ӕнӕниздзинад басгӕрст ӕрцӕуы цалдӕр хатты. 100 тест-системӕйӕ балхӕд ӕрцыдысты фыццаджыдӕр, цӕмӕй уой фӕсауӕрцы. Фӕтыхджындӕргонд режимы куыстмӕ цӕттӕ стӕм алыварсонӕй дӕр, банысан кодта Коцты Марина. На сегодняшний день у нас около тест-систем на приблизительно на 13 тысяч исследований. То есть их в достаточном количестве для того, чтобы проводить лабораторную диагностику тех людей, которые у нас были в карантинной зоне. Как мы знаем, 15-го планируется открытие дороги, значит, границы с Россией. Вот. Ну, конечно же, мы будем переходить на другой режим работы, но в целом у нас достаточно тест-систем для того, чтобы проводить исследования. Ручъы уадзӕн пункты Югосетпотребнадзоры комитеты кусджытӕ ныронг куыд уыд, афтӕ дарддӕр дӕр ӕппынӕдзухӕй радгӕс уадздзысты таможнӕйон посты, цӕмӕй бӕрӕг кӕной, республикӕйы территоримӕ чи цӕуы, уыцы ӕмбӕстӕгты ӕмӕ сын сӕ тӕвд бардзысты ӕнӕконтактон хуызы. Наш комитет будет проводить свои противоэпидемические мероприятия уже в очагах, если таковые будут. А мы должны понимать, что они будут. Вот. И в зависимости от количества вот таких случаев уже будут приниматься определенные Скажем так, решения. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ карантины ис 156 адӕймаджы, уыдон сты республикӕйы медицинон уагдӕтты ӕмӕ уазӕгдон Алан-ы. Карантин бакӕныны фӕстӕ рабӕрӕг ковидӕй фӕрынчыны 90 цауы. Из них в медицинских организациях 119 человек. Это и РММЦ, там три отделения, и инфекционная больница, и в родильном доме у нас сейчас размещены наши медицинские работники, которые буквально недавно вышли из красной зоны. И в Знаурской районной больнице у нас находится 18 человек. В гостинице «Алан» тоже у нас находятся граждане, на сегодняшний день их 8 человек, и строители 28 человек. Паддзахадон арӕны сӕртыл рахизыны нысанӕн карантины мадзӕлттӕ айсыны фӕдыл ныридӕгӕн куыст райдыдта. Плитиана Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Фӕхуыздӕр уыдзӕнис цӕрджыты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг. Раздӕры бигӕдзаумӕтты фабрикӕйы бынаты ныр арӕзт ӕрцӕудзӕнис цыппар бирӕфатерон хӕдзары. Иуӕн уал дзы ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд бындур. Арӕзтадон куыстытӕ бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы раздӕры бигӕдзаумӕтты фабрикӕйы бынаты, цыран фӕнд кӕнынц цӕрӕн хӕдзӕрттӕ саразын, конд фесты зӕронд арӕзтӕдтӕ ахафыны куыстытӕ. Ныры рӕстӕджы ам куыст цӕуы хӕдзӕрттӕн бындур ӕрывӕрыны фӕдыл, ӕмӕ 2021 азмӕ ам сырӕздзӕнис цыппар фондзуӕладзыгон бӕстыхайы. Алкӕцыйы дӕр цӕудзӕн 75 фатеры ӕмбӕлон инфраструктурӕимӕ. Фыццаг бӕстыхайы бынаты уал фесты къахӕн куыстытӕ ӕмӕ кусджытӕ ӕрывнӕлдтой ныккӕнды систӕ амайынмӕ. Уыдон арӕзт цӕуынц сӕрмагонд бындураразӕн блоктӕй. Абоны онг ацы объекты ахӕм куыст ӕрцыди конд ӕмӕ ам лӕууыди зӕронд фабрикӕйы здани. Уый райхӕлдтам, мӕнӕ ма дзы иу гыццыл хай баззади. Ныр ма уый дӕр халдзыстӕм, ӕртӕккӕ ма цӕуынц ноджыдӕр куыстытӕ, ног хӕдзӕрттӕ чи уыдзысты, уыдоны фундаменттӕ аразыныл. Сӕ бынӕй подушкӕ чи хуыйны, уый ацы къуыри фӕуыдзӕни конд. Ер та ӕвӕрӕм уже фундаментный блоктӕ. Объекты генералон подрядчик у арӕзтадон организаци STM Юг, ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕртӕ адӕймаджы, стӕй организацийы сӕрмагонд техникӕйы цалдӕр ивӕджы. Фӕлӕ куысты гуырахст куы фӕфылдӕр уа, уӕд фӕфылдӕр кӕндзысты кусджыты нымӕц дӕр. Сӕйраджыдӕр уыдон сты бынӕттон цӕрджытӕ. Кусджытӕ иууылдӕр сты STM Юг-ы кусджытӕ, сӕ иу хай ну, механизатортӕ, крановщиктӕ уыдон Дзӕуджыхъӕуӕй, фӕлӕ иннӕ кусджытӕ сӕ фылдӕр иууылдӕр ам бынӕттон лӕппутӕ сты. Карантины тыххӕй дӕр нын къуылымпытӕ ис кусджытимӕ. Фундаменттӕ куы фӕуой арӕзт, уӕд дарддӕр кирпич чи амайдзӕни, уыдонимӕ нын ис гыццыл къуылымпы, фӕлӕ мӕнӕ кӕд рӕстӕг фӕхуыздӕр уаид. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ алкӕцыдӕр уыдзӕн 15 иухатӕнон, 45 дыууӕхатӕнон ӕмӕ 15 та ӕртӕхатӕнон фатертӕ. Четхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Республикон политикон парти Иугонд Ирыстон нӕ республикӕйы десантникты цӕдисимӕ иумӕ сом 4 сентябры 17 сахатмӕ 3 минутыл уадзынц митинг «Закондзинад ӕмӕ рӕстдзинад» ӕмӕ хонынц нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолийы, цӕмӕй раныхас кӕна адӕмы раз. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Хайад райстой цӕттӕгӕнӕн сборты. Алы фӕдыздӕхӕны дӕр нӕ республикӕйы спортсментӕн вӕййы хорз ӕнтыстытӕ. Ныфс бавӕрӕн ис, ӕмбуар хӕстӕй дӕр не взонг спортсментӕ кӕй равдисдзысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сӕ тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ӕмбӕлон цӕттӕдзинад равдыстой цӕттӕгӕнӕн сборты дӕр. Ног спортивон сезонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикон комплексон спортивон скъола ӕмӕ уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕвзонг спортсментӕн, кӕцытӕ тренировкӕ кӕнынц ӕмбуар хӕст ӕмӕ ММА-йы тренер Хъуылымбегты Мамеды къухдариуӕгадӕй, уагъд ӕрцыд 10-бонон цӕттӕгӕнӕн сбортӕ Знауыры поселочы. Сывӕллӕттимӕ ма куыстой тренертӕ Хаситы Зелим ӕмӕ Бестауты Азӕмӕт. Ацы сбортӕ махӕн дӕттынц сывӕллӕттӕн, во-первых, дисциплина, фыццагдӕр дисциплина, то есть стӕм и комплексы мидӕг, тренировка дӕр кӕнӕм и агъуысты мидӕг, сӕргӕ дӕр кӕнӕм и агъуысты. Мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ чи сты, хъомылгӕнинӕгтӕ дын сты хъусдарды мидӕг, уӕлдай. Къухсӕфтӕн нӕй, ӕрмӕстдӕр хъуыды кӕнынц сӕ тренировкӕйыл ӕндӕр дӕр ницы. Спортсментӕн ӕрвылбон дӕр уагъд цыдысты дыгай тренировкӕтӕ. Хъусдард здӕхт цыд куыд сӕ техникӕ, афтӕ сӕ физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ фӕразондзинадмӕ дӕр. Боны мидӕг цӕни дыууӕ тренировкӕ, райсом раджы тырнын зарядкӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, боны тренировкӕтӕ вӕййы райсомӕй хъӕбысӕхӕст фылдӕр, изӕрӕй та ударный техникӕ кусын пайда. Хъуылымбегты Мамеды ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд спортсментӕ фыццаг хатт хайад райстой сборты, уӕддӕр куыстой ӕппӕт тыхтӕй дӕр, чысыл травмӕтӕ дӕр сӕ нӕ урӕдтой сӕ тренировкӕтӕй. Сӕ тынг райгондӕй баззадтӕн, уымӕн ӕмӕ алкӕцы сывӕллон дӕр куыд йӕ бон уыди, афтӕ йӕ уд дӕтта йӕ куыстмӕ кӕронмӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ райгондӕй баззадтӕн. Знауыры дзюдойы скъолайы ис ӕппӕт уавӕрты дӕр цӕттӕгӕнӕн сбортӕ уадзынӕн. Фыццагдӕр мӕ фӕнды бузныг зӕгъын Гӕбӕраты Иналӕн, ацы диссаджы бӕстыхай кӕй нын самал кодта ӕмӕ кӕй сарӕзта йӕ Ирыстоны тыххӕй, йӕ адӕмы тыххӕй. Ахӕм диссаджы галуан куыд бирӕ рӕтты уыдтӕн ӕмӕ сӕм ахӕм комплексы мидӕг сбортӕ сӕвӕйы, уый махӕн фыццаг хатт у. Стӕджы единственный олимпийский чи уыдысты, уый дӕр Кисловодскы ӕмӕ уый олимпийский резерв кӕм тренировкӕ кӕны, уый ма ницы ход кӕны, инал дворец ницы ход кӕны, уымӕн иннӕ никуы федтон, ӕз никуы уыдыстӕм ахӕм комплексы мидӕг. Хъуылымбегты Мамеды ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон фидӕн аз дӕр фӕнд кӕнынц Знауыры цӕттӕгӕнӕн сбортӕ ауадзын. Хуриты Батрадз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ эфиры.